Hi viewers, welcome back to Day 4 Geography. Asi mayam Day 4 Geography da mayam tarang okchari. Ngarang gi para Day 3 gi para continue tawgo ina ngasi ay makha chathajarake. Mayam gi nungai nungai ba comment kyama bibira pagidam ta ya hani hani tan thagat pa phongdokchari. Ngasi gi topic asida ngarang gi makha chatharko ina ngarang gi topic ta khunu ujaki base kaino haba matamda technological and institutional reform haban. Now kari reform no habaduni ngasi masa santuna tak tori base masi yam maru eba 5 marks ki question sing yam hangali akhoi metric ta hoji ena tak tori ba topic ase technological reform haba mayam na chatra sing textbook te inbiya gani technological reform kari technological reform like the point tarupi now sigisi yam na hangbiya ba suggested oiba question oiduni manga pi ba question da 2016 की मैट्रिक एग्जाम दसु सिगी क्वेश्चन से हंग्रबनी टेक्नोलॉजिकल रिफॉर्म पॉइंट मंगा पीउ है अदो लाइकली पॉइंट तरुक यावी पॉइंट तरुक सि मनुंग सिबिगी छात्र महिरो सिंगा अपाम पॉइंट मंगा खलगा इबि आगनी आई क्वेश्चन दुम तंग हानि इजरके बोर्ड 2016 दा एमबी मणिपुर बोर्ड ता हंगिबा क्वेश्चन नि व्हाट आर द स्टेप्स taken up towards the technological reforms in Indian agriculture. Okay, 5 marks. Question is, what are the steps taken up towards the technological reforms in Indian agriculture? Now, see question si tong antong mong da hangbi ay, what na hogera, right na hagera, right in account hagera, right any five hagera, anything haro ko explain hagera, anything haro ko matamda, mahiro si na khambi kadab se sida paliba technological reform in Indian agriculture hai bawai se soy na yawrong man. Asi yaw taraga technological reform point manga, the bibi tare marks manga ni na. Adara like the yana mari chumna point taruk yawrabani. I point to tang yang tentang explain to jarake aham the point improve tools and mechanization hai masidi yam sanga aina like yaw the pa draga su mairo sina sum pa biro improve tools and mechanization hai se kari matang do oya ta ri hani gi thaina leba khusu khulai sing ngana so aina hypet panjaki ba ekoi gi ugi langgon gi mahuta tractor seasonal pa horapa tongan ba machine chakula khusu khulai tech science technology puto khusu khulai mayam se thani khulai gi muta sinba horpa masi awon mo makhalamani masi improve tools and mechanization lak. Now second point new techniques of irrigation haiba anoba mawong gi anoba pambai sing ithai lokhong gi sing gi tongan pambai kya ma season pa horpa pam gumba ajoba pam gumba season pa horpa ising jingnaba thaini yang warami ising jing pam gumba kari balem dabanina adi mahuta tonga sida sprinkler guy na uru leraga ko isin chaibi ko hingode chaibi na ubirongani adu gumba kya ma seasonal pa hor masiso anoba own makhalama na ahum subda transport and communication chathok singi pambai amasu e paw phawdo phawsingi pambai singsida yamna anoba makhal own ba kya ma khudam na hoji mobile phone ki khudong chaba kya ma leire lambi thong kya ma khungang lawai thawai sina khungang da amasung ai khungang da yon haujariba production tawriba mahi marong sing do khani market ta kai thele yam lai lai na chathok sing pambai nuai rabani na yam lai lai thadok pa ba e paw phawdo phawdi na mobile phone ga tholei ba me yam se masi anoba on makhalamani masi su technological reform da chali transport communication se yam maroi ba ni. Then point number 4 da quality seats hai ai na ja be panjaki ba apaba makhan gi maru kyam ISYB seats high yielding variety seats na chingba kaya ama distributor certified seats hai sida sakani yare apabani haina silfuraga kaithin kaya amada phangan biba haure masi su quality seats awon makhal amani. Then number 5 the agricultural input side na agriculture input side bam lay output habam agriculture input habri low ub da tongan ba hiram kya ma change ba har chai ba oigera low khoibo oigera agriculture low ub matam changi ba posak sing agriculture input nakta na output sina kaina ba matam da low urama tunga tholai ba pothok sing ado output oite na low ubra changi ba har sing tin da na pi da na chingba kaya ama se masi kaya ama kai tin da yam lai na phangan ba haure
yam seasonable hore masisu awon amani. Now last point number 6 ta green and white revolution haina hai ngarang gi classes day 3 classes hai green revolution gi matang dai happy high khabani sia white revolution na yaw. Now green revolution se hodo green revolution se sta happening for increasing productivity and production of crops hai 1960 70s adwai da hodo ya buduni low shu potho se hene hene henga na gi damakta hodo pa adu gumba iho mani. Now white revolution white has ango ban now happy tam ningsing na bagi damta angoma chu se ningsing gi tare mari white revolution se sangom ga mari lai Samong gi pothok se he ne hengat na bui dam te India sarkar na konar pa iho wasibu white revolution kawi masibu operation flood hana su khane bracket te yawbani airo shin ingbi ya ga. Now sigi point taru like the yawri base asidigi any airo shin apamba si question si answer oina point manga khala ibi ya ga. Now sida loja technological reform. Now is a very important question 2016 so hangibani ma airo shin na ningsing bibi ya khangin bibi ya. Okay. Adugi makata nakpada topic macha makha yawbani do you know the white revolution and silver revolution. Now sha hapetang panjaram ge yam kan namaru abdinate white revolution dai jitu high fair sangom gi pothok hengana we dan ta khonara pa adugumba yo du white revolution kawi habani. Now silver revolution sina kai oidong na hapa matamda ekhona hirum gi pothok si je hene hengana hotnara pa adugum i hoduna silver revolution adumai toraga tongan revolution mayam lai adumai roshina hojiki oina di maru oina ningsing bi gada base green revolution simili copy bi atre. Okay, now institutional reform da hoji amuk makha taba question si institutional reform de la ani any si gi ani simunga akoina hangapa ya ba question oibanina khangjan be ya roshina institutional reform si chu pointer piri lairita mayami bibi agani pointer ti any 5 choose tora pick up toroga ibi. Now institutional reform gi question amtang aina sida pijarake. Make a list of any 5 steps taken up towards the institutional reforms in Indian agriculture. I have a question. So, mangani. See question se or haraga. Or piraga. Akuna textbook ta yaw question number levani. Textbook ta. Some question number 4 ki textbook ki question 4 ki Roman number 4. So happy mana bani. Artha mana bani mangani. Asi so yen bibi agani si question so orsu yare textbook ki question number 4 Roman number 4 haje bani. Adu so manga oideni chap mani. Now sidana mo question ate sidana institutional side technological reform panba tongna sida institutional reform album palani Indian agriculture album nei jare. Institutional reform loising gi oiba tonga ba hinam da own ba singse kari no point manga tan khandalaga iu habani mangani aduna point manga mahirosin ibya gani ai hafet ten takna point taruk che like yaru taruk to explain tawjarke ahan bada number 1 land reform hene yaw akhoi land reform che kai no haba matam da akhoi low leiriba lam leiriba se asi ya own ba tonga thaina le ba dei tonga ba own ma la kari no haba matam da. These reforms include evolution of Jamindari system, consolidation of land ceiling, land holdings, introduction of land ceiling act, etc. Jamindari system and the Thai low yam chaba, low puna, low masama, tantan low mayam ocean bodo. Then land ceiling act kind of 1976 the egg amaka holorki land ceiling act. Jump manner them kairaga, low shinchi, low yam chaba, low pu amakatan notion beata, mayam low laser double shinchida, distribute to people, do a system of Bahodo. A Sicilian Canava. Low laser double low missing them yam canava dugumba reform makalamani as a land reform lejare. Then point number 2 the radio and television programs. Now my Hiroshi and Sumara Marata Tawena Tabi Dragasu radio television the low Shimugo Madinaba program Kayama Lakpase Kambiramani Adugumba program Kayama Masi Canada Kane Habamatanda low missing Karamba low missing de Henakane Lai Hijadraba Mahimasi Hijadraba low missing the Yamkani the radio television Uraga Taraga
कई तौब याय तीन तारगदी लौद तीन तारगदी कई तौब याय सी तौब याय ना हाइना चिंग मयाम से खंग याबगी प्रोग्राम से रेडियो टेलीविजन ना क्या संतोगी प्लस अदु तना अखोइना वेदर बुलेटिन्स वेदर अखोइ अइंग असा या मरी लेनै लौ उबा हाबसे अदुना नोंग इसिंग की पाउसु अखोइना क्लाइमेट की पाउ वेदर की पाउसु अखोइना खंगली रेडियो टेलीविजन की थ्रू असिसु अवोन या मरुएबा अमनी देन अहुम सब पॉइंट क्रॉप इंश्योरेंस ना क्रॉप इंश्योरेंस से महिरोइ सिंगना खिचितंग ज्ञान ताबिरम तबिया करिनो क्रॉप इंश्योरेंस इंश्योरेंस अब वाइस मयाम दे ताबिर इंश्योरेंस तो बा गाड़ी की इंश्योरेंस तौरिबा यूम की इंश्योरेंस तौब यारे मी की मिंगदम इंश्योरेंस तौरिबा मापा मामा सिंगा मचा सिंग इंश्योरेंस तौरिबा मयाम ले ना क्रॉप इंश्योरेंस से करिनो हाबा मतमदा अखोइना अइगी लौ लेजरिबसे मसी इंश्योरेंस तौ इंश्योरेंस याव ता नंगी लौ से इंश्योरेंस याव तारगदी करी कानाबगे हाबा मतमदा करी कुंबा लाइबक थीदना कुम मदुदा चाही अदुदा इसिंग चावना लौ मांगबा यावबा यावी देन अदुदगी तीन दादना मांगबा यावी देन इकंग थोक्तना मांगबा यावी ममांग चरीदा खोइगी मणिपुर दसु इसिंग अवाबा थेंगतना इकंगी चैथेंग थेंगखिबदुनी अदुमाना मांगबा तारगदी इंश्योरेंस ता होबा नंगी लौ ओइबा तारगदी सरकारना अदुगी हनफम थोपा सिनफम खरा हलकनी खुदमना मीगी इंश्योरेंस याव तारगदी मीदो लैखिदबा तारगदी मागी फंगफम थोपा खरा फंगबदो अदुमाइना लौसे मांगरकाना अदुगी फंगफम थोपा फंगबसे मसी क्रॉप इंश्योरेंस हाइना खंगी मसीसु याम सरकारना याम कानाबा लौमी सिंगदमता हौदोरपा अदुगुंबा इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म अमनी मरी शिबा पॉइंटा क्रेडिट फैसिलिटीज है नाउ क्रेडिट फैसिलिटी अइना पाजद्रगसु मनुंग द यावली पाजद्रगसु माइरोसिनसु इबिबि आगनी आइसुम एक्सप्लेन तौजरके क्रेडिट फैसिलिटी से कइनो लौ उबा मतमदा लौमी सिंगसे पैसा याम चंगी लौ उबदा पैसा यावदना लौ उबा यादे याम खंबिदुंगाय अदुना लौ उबा मतमदा पैसा से दरकारी ओइबा अदुगी दरकार लेबा पैसा से बैंक की खुथांगदा कोऑपरेटिव बैंक ग्रामीण बैंक गाना लेरी अदुगी खुथांगदा लो इंटरेस्ट हाबि सेंटोइसे मथोइसे याम पिकना लौबिरगरा लोन पीबीबा पैसा की खुदोंग चाबसे पीबीबा अदु लौ उबगी खुदोंग चाबसे लेनबगिदमक अवाना थेंगरिबसे पैसा की असे लोंगी मचा सिंसिना थेंगदनबगिदमक याम इंटरेस्ट याम पिकना पीबीबा अदुगुमसिना खोना क्रेडिट फैसिलिटी खंगा नाउ पॉइंट नंबर 5 मिनिमम सपोर्ट प्राइस MSP ना खंगे असंबिदा याय मिखै ममनसे मिनिमम हाइबसिनी वाना लेपीबा मिनिमम आई सिदा पाजरके minimum support price and procurement price are announced for important crops to check the exploitation of farmers by middlemen now sida middleman haiba wahi ma yaur se masim ta chang ai explain tawse middleman se kana mayai gi mi haiba middle is mayai adu mayai gi mi ji kana khudam na harab matam da amadagi su yoliba mi dei su paisa cha leiriba mi dei su paisa cha ani maki dam da chenbi bani haiduna lo yoliba mi dei su paisa lauba अदुगा माना चेनबिरगा यो लैरिबा मीदेसु पैसा चा मयाइगी चेनना चोंगनरगा पैसा अनिमक्ते चारिबा मीसे सेलर अमसु बायर दे चारिबा मीसे मिडलमैन को अदुगुमा मिडलमैन सिंसिना लौमी सिंदुबु साना बिदनबगी दमता सरकारना मिनिमम सपोर्ट प्राइस पोचै सिंसिगी ममनसे लौम सिंगुबा मै लेनबा पोचै ममन सिंसा ओयाम वाना ममन ताना लेपखि ममनसे लेपते तारगदि अदमाइना चाबा ngамोत्रा मसीसे अखोना मिनिमम सपोर्ट प्राइस ना खंगै मसी इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म या मरु ओइबा मनी नाउ लास्ट पॉइंट नंबर 6 हाइतारे इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म दा किसान क्रेडिट कार्ड अखोने असम दा KCC हाना खंगै अमन पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस स्कीम PAIS हाना खंगै नाउ KCC अमसो PAIS से याम कानाबा लौमी सिंगी दमकता साबिबा तोंगानबा कार्ड अमनी मसीना कई काना के हाबा मतमदा सरकार की साइड पीबा खुदोंग चाबा सिंसे अदुगी कार्डबु पाइजबा तारगदि अदु खुदोंग चाबा सिंसे लौमी सिंसिना फंगनबगी दमकतनी और PAIS सिसिदि खोइगी ngasa इंश्योरेंस पंजखिबा इंश्योरेंस की मतान आइन पंजखिबा मसा लौमी मे पुनसि एबसिदि याम अवाना ताबनि मरमदे तोदोपा थब इंघांग लेते लौ उजा लेजबनिना मागी इमु मनुंगदा माना लेखि नाबा लेखिदबा थोक तारगदि मागी मतु मचा सिंसिदा मागी नुपीदा फंगजाहरगा पैसा गुम करी मोय खुदोंग चाबसे फंगजाहरगा कितम इस मतेंग ओइना बगिदमदा सरकारना हौदोरपा अदुम स्कीम नि KCC अमसु PAIS असुमना इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म पॉइंट तरुक यावरिबा मनुंग सिदगी एनी 5 खंगलंग नाइलोसिंग इबिबा या नाउ या मरु एबनी अनि से सोइदना माइरोसिंगना नोट तौसनबियु अदुगा खंजनबियु हानिंगी ओके नाउ मखा चट्रको ओइना टॉपिक अमतंग आई लौथजगे
contribution of agriculture to the national economy, employment and output haiba na low kari haina ba the low shiu bana akhoi India gi senthum gi phibam da amasung thaba inkhang da amasung man kari mateng karama makhal gi mateng sing low shiu na akhoi India gi praja sing chi da low mi sing chi pang li bagi karama makhal contribute to bidi bagi haiba matang da ni na masida aina yam kanna takra basu aina question amani maru eba suggest tauba question amani tang aina satkalaga sidagi aina ijarake ay minasi ma'am namtang ay ijarake sida is important question ni ma'am note bibi agani mahiro singa mention the steps taken up by the government for the modernization of agriculture in India. Asise ma ahum pibada hangba yaba question ni AMU mention the steps taken up by the government for the modernization of agriculture in India. Kaya hana dum tamda India sarkar na long shimu se chawkhat na bagi tam ta paikhalak pa ano ba khongthang sing se iu ha. Now iu ha sida point che sida ahum pibi tare maram di ma ahum ni na di ma ki matung ni na point pibi tare ya point ahum piu piganu ha na harak tragasu mairo sina khambi gadabani adudi low shiu sakhana bidam ta modernize tawne bin ta India sakana paikhala step khara iu haibani adudi answer ai hajarake hosiki aina paramba topic to gi second paragraph ta magi answer si yaubani considering the importance and hoba paragraph ama yaubani mairo sina textbook ta indi bi agani adudi second line degi magi chap chap answer lai jare ai answer mafam dai pajarake amtang underline to bi agani establishment of Indian Council of Agriculture Research ICAR adudagi Agriculture University Veterinary Services and Animal Breeding Center samna harabada Agriculture University na chingba ICAR hariba adudagi sa samu yengchanam sa sanab se lo singma mai lena banina mako bi yengchanam veterinary hospital gumba kaya ma link pire lo singma mai lena bankan then horticulture development uhai thaba mana masing thaba gi hiram besu tongan development kaya ma the research methodology and weather forecast were given top priority for improving Indian agriculture. Adudagi amu nasai soina haija kiba low shuma habasidi ai ngasaga yamai leni climate ka weather ga yamai leni masibu yangchana bidna satellite ka kaya ama leidana aikoi da matam gi oiba update oiba ai ngasai pau su bibi na ba kaya ama su develop to bire last point along with this masi mayam siga loina na kai do bire habada the rural infrastructure like road communication is being developed. Lambi thong amsu I pau phodo phoji pambai kaya amasu chawkhat thorang tobire semgat saga pire sigi chawkhat thorang sini India agriculture modernize tawna bidamta paikhalek pa step sing che sarkar na si point sing si sum iba yagani ero singna then makha tarapada ai sigi topic contribution of agriculture to the national economy, employment and output and topic simtang di ayo silang get tawbani then aroiba question amatang nay najaram ke ya maruiba question ni 2019 gi metric exam so hangraba question ni adumatang ai na sila nay najaram ke 2019 da exam da hangiba question ni like the suyawa question ni yana ingi su yagani like the yawa ai tasina sida su ijarage question se sang idra su textbook question number 4 roman number 1 hai question number 4 roman number 1 hai bani manga da hangba ya question ni ai question se sang ijadre mairo sina textbook te yengbiro textbook ki like ki question number 4 ki roman number 1 da yawbani manga pidna ai hafetang di question se ai pajaram ge textbook te yaw question dai hapete pajarange mani yawbani what are the 5 major problems faced by Indian farmers ya icham chamba yam line at 10 tak na hangbo question ni
इंडिया की लौमी सिंसिना थेंगनरिबा हुजी चैथें प्रॉब्लम से मंगा तंग इयो हाइबे अदु 2019 दि माइरोसिना निसिंगी गदबना 2019 दि मा अहुम पिदना हंबन तसेना मपे हंबा याबदि मा मंगा दा हंबि याय कछु काइदे हेना माइरोसिना मा मंगा दा फारगा मा अहुम दा हंगपदुदि कछु नुगाइतबा तौबिरुनु अदु मा अहुम दा हंगे हाइदना पॉइंट अहुम का फाखिबा तारबा अदु एग्जाम में पॉइंट मंगा दा हंबा तारदि पॉइंट अनि चिथा होनी नुगाइ हौरय अदुना हेना फाबदा कछु काइबा लेतबनि माइरोसिना वाटना फाबददि वाटना पासिनबदनि कईगुम थुंगाउदब काजिन कुया याव मतमदा आइना खुंबा ngamdribse ओके एनीवे हारिबा लौमी सिंसिना थेंगरिबा चैथें प्रॉब्लम से आई सिदा पाजरगे चपचाना लाइट याव बनी अखोय लोयरमदाई की आइरोसिना येंबियो लोयरमदाई की पैराग्राफ सेकेंड लास्ट पैराग्राफ टुडे इंडिया फार्मर आर फेसिंग आइना होबा पैराग्राफ मम याव बनी Today, Indian farmers are facing many problems. Ngasi India longni singsina chaitheng problem kaya ama thengnari habi. Adugi problems no kari kai no hambani ko. Okay, adum tang ai pajarange aroi oina. Now problems singse sina ai para explain tawjarake one major problems. Khwai maruiba achoba problems is international competition. Malingi thakta, antarjati ki thakta, prithvi ki thakta. Competition tawre India longni singsina pothoi singse changta hanthaba. Mina te hen ki mina quality hen de hen ki. असिगुम्बगी प्रॉब्लम से हे कंपटीशन तमरको मतमदा लेहो अखोई इंडिया की लोंग सिंग पोथोसी मसी अचोबो प्रॉब्लम अमा ओए देन माखा ताबला फॉरेन फार्मर्स सेल देयर प्रोडक्ट्स एट अ चीपर रेट फॉरेन की लोंगी सिंगना मागी पोथोसी से चीपर रेट आबि याम होंगे योन अदु होंगे योलबनिना इंडिया लोंगी सिंग याम तान चमाना पोतु याम तान योलुबि यारोय योनबदि यागनी अदु याम kana सिकारो असी अचोबो प्रॉब्लम मसुसी मसु थेंगनै देन As the government has reduced investment in irrigation, power, railroads, market and mechanization, as well as subsidy on fertilizer, the cost of agriculture production has been increased. Masina kai na ba sarkar na lambi thong yengchen biraktaba kaithen gi hiramda phajana yengchen biraktaba har maman ta biraktaba adu long shu samna adu long shu ma mai lena ba process sing se yengchen biraktaba ithai lokhong ising yengchen biraktaba adu gumba kya ma yawbna ngasi low uba matam da paisa yam changbe helakpa masina su Lomi singsida achobo chaitheng on pi asin sulaire then moreover masitana reduction in import duties on agriculture products has adversely affected farmers mapa lamdagi tongan ba khusu khla kya ma import tawsala kadaba chakla khusu khla kya import tawsala kadaba su khara handaba asina su lomi singsida effect to bai tare farmers are withdrawing their investment from agriculture aduna lomi singse hoji low ubuda paisa mayam change haiduna low ubuse thado ga tongan karbar lomda natra karkhana da thabak tawba atoba lamda oregana akhoi sidana karkhana kya lechabanina tongan ba karbar tawba romda ontharapa low ubuse paisa yam change haida asigi wakhalon asi laibo thiba mani this causes decrease in employment and agriculture masina maram ore haraga ngasi thabak subina ba samna low ubina ba gidamakta agriculture ki hiramda praja singse lomi sing asing walakpa asi khwari chawa problem ama oidunan leire masi ki problem sing chini ngasi india ki lomi sing china thengnariba face toiba problems si manga khangkalaga any point manga khangkala ibibe yagan mairo singna okay adu eba taragadi ngasi ki oina ai swai tension jage mathangi class ta mathangi ai day 5 ki class mayamna khorang ngai biramu aduga mayamna ina takchari ba khara se yam da takchari ba khara se mayamna soidna comment tawbiru kari mawla ta aga phani haroi harna chingba comment tawbiru ara ngarang gi day gi quotation pi hi betawna ngasi gi quote macha amtang aina thamjaram ge paralo silam dai jida great people doesn't do different things they do the things differently chikherana ibiramba quotation ni apawa mi habase tongan top thabak akhoi me ana tawna register tawba natte chamana ba thabak ni tawri base adubu moina tawri ba thabak tongan ma bong de tawraga phawgi na tane chamana ba thabak ni tawni register machine ta haraga day 40 class thank you